Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lahu mengaradi roha, lahu memasuki permenggota di Begasama Nogoton, tapuji matuhata marhite bukue de nomor 526 ayat sada sahatururi ayat tolu. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohotod di perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Halomoho Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahama dalam mutu Jehovah jalahaposi ibana, asa ibana paturehon. Pahoho maroham maraduput Jehovah, jala ibana paimaima, say marhapo satu Jehovah maho jala ulahon na dinggan, ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamo ditadikon na akka na niyasian na. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargugu na suhatu dosan jala para siroha na sumurung dipanggil roham na yang mangulu jala mertua hami sogut nungaragam dalana di baheko manungguli rohanami asa hotada hami hatoon sogut di baheni hupasera pami manuaing rohanami mangidu siakko seleho matodim na badi itu hami asa porsea hami di holong ni roham di hami sai hutangi hokami ma soaram na mengapoi hami ditiki para sirohaon nuaing asa sapa kami Tuhan uluan na pinara demi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku eden nomor 370 ayat 3. Tatanyi homa pati ini dibata di parminggota di bagas manogoton ima patik parjolo sahatro di patik paupaton songono marido disi patik parjolo aholo jahoba debatam nina debatata dan jadi marakup ahok bahenomu debatam patik paduahon dan jadi ganomu jala dan jadi sumanomu manang ahana di banua gijang dohona di banua tongaon rodina di bagasan ai na ditoru ni tano yang go tungga bisa sebaon manang siuluan. Patik patuluho dang jadi dohono gor ni dibata yang go setore dalanna ai hona uhumna do sogot akan namar seniang di guarna. Patik paupaton ingot tamuma papadiaho dari minggui dina nomari maulahamu nasa siulamu ala yang go ari papituhoni ari pada diana ni Jehovah dia patam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom ilahi-ilahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pe namang ibati hutam ai dina nomari do ditoppa de bata langi dohotano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni di bahanido ubahenna di pasu-pasu di bata Jehovah ari para dia nei jala di parabadiai imasahatna rap mangidogo mahita tu di bata lahu mangulahon naho bartu patiki ale Tuhan di bata saya pargugui mahami mangulahon naho bar patu patemi amin tapuji Tuhata marhite buku eden nomor 374 ayat 2 dohot ayat 3. Sa
Tato poti ma dosa tan lagodangi to do panini bata tapa udobe marhata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan jala amanami para siroha dang lomoro hami dah matian ni pardosa mula manian parjahati tu madiko dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i ubahin hupangido hami sesudah ti matoro-torom asa unang bangunai be tu hami sese sasude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songo sitong na mangulaw ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorhaku midah matian ni parjahat. Na lomoro haku midah memula ni parjahati tu madikod dalanna asa mangulu ibana. Hasangapo madi debata na degijang. Amin. Tapuji Tuhata marhite koro punguan Naomi.
Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 450 ayat 1 dot ayat 2. Tunatara puldoro hakinan dihaolongi Tuhaku awon godang basana di lehon Tuhan tungna umar na holong na dia lasrohati holong Yesus dia Yesus dia lasrohati holong Yesus tolong dia tuna jojo marsak rohanai ala desaku nasai gonangi dungu topoti sude dosaki ias doauri bantu dari lasrohati holong Yesus dia Yesus dia lasrohati holong Yesus totong dia Tabegi mahatani di mata turpu epistel di parmunggota di begasama nogoton imana tersurat di Matius bidu 10 lalu mamuka masian ayat 15 sahatro di ayat 20 tajahama margati soring taringo turuhut pamicangon alai molomar dosa dong ami topot jala ajari ibana holak kamu padua molo ditangi hoko dapot hodo ibana gabe dongamo muse. Alai molo so ditangi honang nasida pabuah matu nasahuriai. Molo so ditangi honang huriai etong maibana song parabigu jala si jalo beok. Aku ni hudok madihamu molo mardos ni roha manang dua siak kamu di tanoon tumangyakon manang hata dia pe jalo muna doi sia damang na di banua gijangi. Ima sahatna martua dua kana tumangihon hatani di mata jalan na opiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor punguan parapuan gabungan. Saya sudah minta.
Tapuji Tuhata sian buku dia nomor 310 sia ayat sada dot ayat 2. Tidak koma haporsiaw tay songon na hina tindak ko ni dong atas haporsiaw di tandok portibion rap mahita madok haporsia di bata Jehovah di doa ma pargugu na suatu dusan na tumopalangi dohotano haporsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jehovah na sasadei iman na tinubuon ni si Maria nagabegebe cation do probadia anorang suabubuhan Ido Tuhata na tumawon na bernit di pangumuman ni Silatus na mata terpajal do di bana diau pinar silang na tua tu banu toru dong ditanam na mula maulu dari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamu ni dapat Jehovah amanai perguna suatu dosani di sime ibana pai maulok sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsia di tor di porbadia Jaladok sadauria nabadia, huri hato panihala Kristen akan nabadia, doho dihasasani dosa, doho dihatai namandok, mula mangulu soger daging ni halak nau mate, doho dahangulu nasura sudah, amin. Tapuji Tuhata marhite koror pungan ama Ebenezer.
Tapi gima titing nama sa di miguta sadarion. Di halomoho Jehovah do hamumulak ni parjahat, atau Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik. Yang pertama, nama minggu kita hari ini minggu ke-14 setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik A, berita duka cita. Pertama, pada hari Sabtu tanggal 2 September tahun 2023 telah meninggal dunia Ibu Nahor Boru Simbolon atau Opu Nadia Boru, tutup usia 82 tahun 6 bulan. Alamat Kompleks Pabrik Kertas Goa, masuk wilayah Filipi, dan telah dikebumikan pada hari Rabu tanggal 6 September tahun 2023 di pemakaman Oikumene Pakato, depan Rindam. Yang kedua, pada hari Rabu tanggal 6 September tahun 2023 telah meninggal dunia Ibu Mutiara Boru Sinurat atau Opu Jonathan Boru, tutup usia 84 tahun 2 bulan. Alamat Perumahan Premier, Jalan Premier Pat nomor 21, Waterfront City, Metro Tanjung Bunga, dan akan dikebumikan pada hari Senin 11 September tahun 2023 di pemakaman keluarga di Porsea. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Bagian B, Jemaat Baru. Pada hari ini Minggu tanggal 10 September tahun 2023, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru keluarga Bapak Bernard Hutagaol, Inang Erin Juniarti Boru Hutauruk, dan satu orang putri, Glow Jocelyn Boru Hutagaol, yang datang dari gereja HKBP Batam Center, Resort Batam Center, Distrik 20, Kepulauan Riau. Sekarang bertempat tinggal di Jalan Perjanjian Bongaya, Perumahan Patra Residence Blok B nomor 28, Kelurahan Barombong, Kecamatan Tamalate, RT 002, RW 002, masuk wilayah Galilea. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Apabila Amang dan Inang ada bersama-sama dengan kita pada saat ini, kami mohon untuk berdiri. Terima kasih. Yang ketiga, Dewan Koinonia. Yang keempat, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, Kesekretariatan. Yang pertama, pada hari ini Minggu tanggal 10 September tahun 2023, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Lembaga Alkitab Indonesia dalam rangka Bulan Doa Alkitab. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 17 September tahun 2023 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pengembangan musik dan ibadah. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan. Yang kedelapan, pengumuman. A1, kebaktian Minggu di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 10 September tahun 2023 dilaksanakan ibadah Minggu di pos pelayanan Goa bertempat di Gereja Toraja Laki Padada, Sungguh Minasa. Alamat Jalan Malino nomor 40, Sungguh Minasa, masuk pukul 17.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A2, Tok-tok Ripe perbaikan atap dan plafon Gereja Bolon. Sesuai hasil sermon Parhalado tanggal 21 Juli tahun 2023, hal dana untuk perbaikan atap dan plafon Gereja Bahasa Batak, sampai saat ini belum semua jemaat memberikan kewajibannya atau tok-tok ripe. Oleh karena itu, dengan ini dihimbau kepada semua jemaat kiranya dapat memberikan tok-tok ripe
untuk perbaikan atap dan plafon gereja Bolon tersebut. Adapun tok-tok ripe yang disepakati Parhalado adalah minimal Rp500.000 per keluarga. A3, janji iman untuk lahan parkir gereja. Berhubung janji iman untuk lahan parkir gereja masih ada yang belum melunasi atau kredit, dengan ini dimohon kepada jemaat yang saat ini belum melunasi janji iman tersebut agar segera melunasinya. Berhubung sertifikat lahan parkir sudah mau selesai dan gereja harus melunasi ke pemilik lahan parkir. Tuhan memberkati apa yang kita rencanakan sehingga semua dapat terlaksana dengan baik. A4, jadwal dan kegiatan tahun profesionalisme. Yang pertama, Sabtu tanggal 16 September tahun 2023, kegiatan yang pertama, jalan santai dan senam bersama. Yang kedua, donor darah. Yang ketiga, pemeriksaan kesehatan. Acara ini dimulai pukul 08.00 WITA. Kita sudah kumpul di gereja. Yang kedua, Kamis tanggal 28 September tahun 2023, yang motivasi untuk peningkatan pelayanan. Yang pertama, perlombaan KOR antar wilayah dan pemilihan dirhen KOR terbaik. Yang kedua, perlombaan vokal solo antar wilayah. Syarat-syaratnya dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. A5, undangan rapat panitia tahun profesionalisme HKBP Makassar. Pada hari Selasa tanggal 12 September tahun 2023, Ketua Umum Panitia Tahun Profesionalisme HKBP Makassar, Amang Situa Insinyur H. Matupang, mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat. Dimulai pukul 19, tertulis tanggal pukul 17, dimulai pukul 19.00 WITA, bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. A6, gereja kawasan tanpa rokok. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Nyonya Insinyur M. Sipatupang, KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Nyonya Situa B. Banjarnahor, JG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, AH Manurung. Yang kelima, Nyonya W. Naibaho, KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. Yang ketujuh, Nyonya Situa K. Gultum CH Boru Pardede. Yang kedelapan, Nyonya Situa T. Saragih N. Boru Panjaitan. Yang kesembilan, Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. Yang kesepuluh, Nyonya V. Selaban R. Boru Pakpahan. Yang kesebelas, M. Tambunan. Yang kedua-belas, Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. Yang ke-13, Nyonya MP Sibarani, Pendeta Dr. SRH Boru Siagian, MTH. Yang ke-14, Nyonya RT Siahaan P. Boru Siagian. Yang ke-15, Nyonya P. Siregar Situa E. Boru Silain. Ke-16, Lincoln Swau Kaleb Huta Barat. Yang ke-17, John Rafael Hutapea. Yang ke-18, Situa H. Simanukalit. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 11 sampai dengan 17 September tahun 2023, ulang tahun kelahiran anak remaja sampai dengan dewasa ada 11 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu 1 orang, dan ulang tahun pernikahan ada 2 keluarga. Seluruh jemaat dan seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Jadwal pemakaian sopo dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Begitu juga dengan warta keuangan dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian warta untuk kita minggu ini, kiranya Tuhan Yesus memberkati. Horas.
Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 514 ayat sada dot udutna las disoma tapapung pilihan na perjulu sada ado sada bi. Salului dengan namaku, hatap salku hari ini, mulak boanani aku, satu salku hari ini, sondang di Tuhanmu, bermalang ajang urung, satu lembar rohani, hatap salku hari ini, hatap
Tuhan yang mahita. Dipuji hami mahwali Tuhan pardenggan basa, disandok asini roham nama notong di pardalanan di ngulu nami, tarlu mobi di minggu na pinarbadia mo nali Tuhan, marhite asini roham na papungho kami, boy hami le Tuhan mamuji jalaman bahwa le Tuhan di bagasan lasni roha. Nuang tele Tuhan nang hutangi ho kami hatam urupi mahami marhite todim, asa watu si hami le Tuhan hatami jala huang ngulu ho kami di pardalanan di ngulu nami sikanu pari. Atonggo di ho mahami le Tuhan di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangi ya kami tuho. Amin. Shalom. Kurian itu hata nani holongan di bagasan tu hata Yesus Kristus, hata ni debata di hita di bagasan mingguta sadarion, ima minggu pasapulu opaton dung Trinitatis, ima natar surat di Yehezkel bidu tolu mamukasian ayat pitu, sahatu ayat 10 sada. Hesekiel bidu tolu mamukasian ayat pitu, sahatu ayat 10 sada. Songonon mahatan di debata tapahuti huma Yaho ale anak ni jolma nunga hupabakit ho bahen parjaga di pinopar ni Israel ya adong hata nanggosada di bege hosian pamangaku ikon si pasingoton mudoi tunasida sian au molo au mandok tu halak parjahat ikon mate doho ale parjahat hape dang marbuah-buah ho palubah halak parjahati tumudalhon dalan na inian mate donian parjahati di bagasan hajahatonna alai anggo mudarna sian tangan mudo tungguoku alai anggo di palubah ho do halak parjahati tumudalhon dalan na inian asa mula sianinian hape dangolo ibana mula tumadikon dalan nai mate di bagasan hajahaton nama ibana alai anggo ho malua doho sam di bahen ho di baheni ho ale anak ni jolma dok matu pinopar ni Israel ia hatamuna songonodo molo naung manginona pangalosyon nami dohot dosa nami tuhami pola tung mandate hami binahen ni behama pambahenan na mangulu do pehami dok matunasida songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jahoba tung na solomodo rohaku mida hamatean ni halak parjahati so ikon mida hamubulak ni parjahati tumadikon dalan na inian asa mangulu ibana atong say mulak maho tumadikot dalan muna akan najahati buasa tung tagunan mate hamu ale pinopar ni Israel hujahami ma di bagasan bahasa Indonesia dan engkau anak manusia aku menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel bila mana engkau mendengar sesuatu firman daripadaku peringatkanlah mereka demi namaku, kalau aku berfirman kepada orang jahat, hai orang jahat engkau pasti mati, dan engkau tidak berkata apa-apa untuk memperingatkan orang jahat itu supaya bertobat dari hidupnya, orang jahat itu akan mati dalam kesalahannya, tetapi aku akan menuntut pertanggungjawab atas nyawanya daripadamu. Tetapi jikalau engkau memperingatkan orang jahat itu supaya ia bertobat dari hidupnya, tetapi ia tidak mau bertobat, ia akan mati dalam kesalahannya, tetapi engkau telah menyelamatkan nyawamu. Dan engkau anak manusia, katakanlah kepada kaum Israel, kamu berkata begini, pelanggaran kami dan dosa kami sudah tertanggung atas kami, dan karena itu kami hancur. Bagaimanakah kami dapat tetap hidup? Katakanlah kepada mereka, demi aku yang hidup, demikianlah firman Tuhan Allah. Aku tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan aku berkenan kepada pertobatan orang fasik itu dari kelakuannya supaya ia hidup. Bertobatlah, bertobatlah dari hidupmu yang jahat itu. Mengapakah kamu akan mati, hai kaum Israel? Olak ni masahakna
dihitanani holongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus takas do taha porsyai jala ta hukuhoni di bagasan ngoluta manada jala mamereng bagas ni holong ni rohani de bata ubal gado asini rohani de bata sian rimasna atik pe tatadda de bata ima de bata na ikon patupahon uhum di tonga-tonga ni portibion alai ibana de bata para siroha do ido molo tumpe madabu jolmai tu bagasan dosa sai dipatupa de batado dalan dinalahu mangurupi jala paimai mahon akapardosai mula siad dalanna asaboy ibana majalo hanguluan na siad de bata ngolo tapamana sungod dia do Tuhan Yesus ditiki patupahon sada parupamaan ia molo sada mago siya biru-birui na ikod do dilului de bata sada biru-birui nang pe adong siya pulusia biru-biru nai nang dipatupa de bata do marhiti Tuhan Yesus sada parupamaan songod dia seorang ayah yang menunggu anaknya pulang perumpamaan anak yang hilang sai dipatupa de bata do asini rohana na umbal ga asa mulak akan parjahati jala mamilit hangguluan na pinarade ni Tuhan di somma nang tabereng marhite hata ni debata na mamakulingi hita sian pardalanan ni si Hesekiel na pinabaki ni debata ditiki panguhuman tu bangso Israel ditiki terbuang bangsoon do panurirang Hesekielon terbuang di hati hai ima di tahun 517 adorang Masehi jala marhite panurirang Hesekielon na yang dipabotohod di bata songod dia do ibana songon panurirang naiko pasahaton hata ni debata di akka bangso Israel na hati hai terbuang di pembuangan Babel memang mangulu jala mangula do nasida songon nasomal songod dia nasida nasailaon di bona pasogi nasida di tanah Yerusalem mereka tetap hidup sebagaimana mestinya ketika di tanah pembuangan alai di tanah pembuangan penasida dang dibereng nasida songod dia di batana patupahon panguhuman itu nasida asa memurnihon nasida mula jala dirajumi nasida hasalaan nasida nasailaon na patupahon na Solomon ni rohani de bata HP ditiki di pembuangan penasida sai tongdo gabi mangulahod dosa ipabalik-balik uhum di parsikor-sikor aka halak na pogos dohot akalan na asing disoba aka de bata sileban songon aka bangso Babel odo na mambahen tarimas de bata jala dipilih de bata ma panurirang Hesekiel na hati hai nang pe ditiki harajau ni Raja Joyakin pada saati na ikod dibereng si Hesekiel songon dia macai parir jala sikorna nasida di habuangani alai marhite ibana do naing pasahat ni debata asa ibana gabi sahala parjaga di bangso Israel menjadi seorang penjaga imana yang tabereng nakanin ditiki dido debata di ayat pitui atau di bahasa Indonesia dan dikatakan dan engkau anak manusia aku menetapkan engkau menjadi penjaga bagi kaum Israel berarti molo mamereng isi do sebenarnya ahado lapatan na seorang penjaga molo tabereng seorang penjaga pastilah dia harus berjaga-jaga tanpa tidur karena dia harus berada di atas menara melihat siapa yang datang masuk kepada tempat pemeliharaan atau tempat yang harus dia jaga isi do sekelompok jolma isi do jolma na ikon mengganggu kenyamanan mereka dia tidak akan pernah tertidur dan ketika Allah memilih Hesekiel gabe sahala parjaga ibana dipabakit tu pinopar ni Israel asa dinalaho patuduhon dalan nasitong dohot mangabati hinamasa panguhuman jalan namurumiko pasahaton hamubaon ni roha doh pasahaton pakirimon di hasesaan ni dosa doh haluaon na pinasaha ni debata tu bangso Israelon on mapinili ni debata tu nasida di pasa debata sada tohonan tu ibana gabi seorang penjaga asa paingoton bangsoi marhiti hatani debata odo dalan nasitong pauba maroham asa jaloon mu hanguluan asa dapotonmu keselamatan disuruh debatasi Hesekiel gabi parjaga lau paingoton pinopar ni Israel laho nasida manadikon akan najahat jalamula tu debata diapoi debatado ibana asa bulus jala bertanggung jawab patupahon parsuroni asa unang adong akahala Israeli namar sidalian
molo tumpe di pasah di bata panguhuman tu akan nasida. Jala molo dang diulahon si Ezekiel parsuruani ibana do nagabi bertanggung jawab di panguhumani. Ido makana macai do jala macai luar biasa do tanggung jawab ni si Ezekielon songon sahala perjaga di tonga-tonga ni bangso Israel. Molo dang di palubaho dang di paingoto bangso Israeli mati do nasida ala ni dosana alai mudar na tuho do tungguokku. Di son maneng tabereng songon dia de bata mangapoi nasida mangapoi si Ezekielon asa ibana bulus jala bertanggung jawab patupahon parsuruani asa molo nunga di pasahat si Ezekiel tu aka bangso Israelon danga dong benasida marsidalian molo di patupa di batape panguhuman tu nasida ala ni pangalausonna jala molo di si maneng idaota tanggung jawab ni ibana pasahaton luba-lubai pasahaton si paingoti tuaka bangso Israel asa merbalik nasida majagahon nasida sian akan jahat aka ulau nasotama dia dopan ni debata neng tabereng hadirion ni si Ezekielon ibana masa halak pemimpin yang mengarahkan bangsa ini menjadi pemimpin agar memiliki moral yang baik spiritual yang baik nama ngula jalan nasida magabi padimudimun parnguluan ni ruas asa toktong di bagasan habadiaon ahado hinariko na pasahaton luba-lubaon pasahaton si pasingoton marhite hadirion ni si Ezekiel nanidok gabi sahalak parjaga debatado marsuru parjaga ilau pasahaton luba-luba pasahaton si pasingot tu bangsoy napatuduhon sakap ni rohana do asa marhamu baon aka parjahati merbalik nasida tu aka dalan nasitong dia akan naso uduk tu de batadong do konsekuensina ketidakpatuhan kita kepada Allah akan mendapatkan hukuman kepada apa yang kita perbuat imam molo tajaha di bagasan turpukon hamatean molo sai di ulahon jolmai dope akan najahat dung dipaingot ibana sahat ma ibana tu upahunguman ni debata tu keadilan Allah alai molo dang dipaingot si pardosai jala mate ibana alani dosana na bertanggung jawab paingoton tu tungguan na artinya utang ni mudar ni pardosai ima ulau ni parjaga itu ibana ma dison maneng tabereng luar biasa do tanggung jawab ni si Ezekiel songon parjaga di kaum Israel atong boy maberengota sian turpukon amang inang songon na hudok kami di patujolo na kanin jamita ubal gado hape asini rohani di bata sian rimasna tung disakapi di bata do asa mangolu sude ruasna sude nani haholonganna di bagasan hasitongan di bagasan habadiaon. Kita sebagai orang percaya harus melihat bahwa kasih anugerah Yesus Kristus ataupun Allah ini sangat besar, lebih besar daripada penghukumannya. Disakapi debatado, saluhut hita mangolu, jala mardalan di hasitongan, di habadiau. Hadirion ni debata ima makalomohon, hamumula ni parjahat. Sahala panurirang manang parjaga ikodo mangurupi di bagasan prosesi asa mula perjahati tumadikod dosana ay molo tabereng nakanin siyan turpuk episteli molo adong na marsala pa dua mata mahamu molo dang dijakon ibana ho buak ma sadanay duanay molo dang dijakon sahuria ma molo dang ditadikod dosana apa yang engkau ikat di dunia ini akan terikat tetapi apa yang kau lepas di dunia ini akan terlepas juga di surga. Hal ini juga melalui apa yang dikatakan oleh Allah kepada Hesekiel menjadi penjaga bagi bangsa Israel. Palubahon nasida sian hasalaan na paingoton nasida. Neng do neng tabereng dison perani si Hesekiel ikut doho do ibana di bagasan prosesi asamula parjahati tumadikon akka dalanna. Sian napasahaton luba-luba dohot mangajarhon hasitongan nang disima ibana bertanggung jawab asa dipilih parjahati hanguluan dang hamatean. Di sini kita sebagai orang percaya ketika Paulus juga mengatakan kepada kita di Galatia 6 ayat sada didok
Ale akadongan molo tung tarsomok jolma mardosa, hamu akan nong taruli di toddi na pature-turehon ibana, marhite toddi na labok, alay matahon dirim sotung dohot ho tarujun. Sebagai kita orang yang telah menerima Roh Kudus, ketika mendapati orang yang bersalah, marilah kita dengan roh yang penuh dengan kelemah lembutan mengarahkan dia terhadap kesalahannya, sehingga dia menerima keselamatan, pertobatan, pengampunan yang daripada Tuhan. Maka kalau kita lihat bagaimana Hesekiel dipilih Allah menjadi seorang penjaga bagi bangsa Israel agar mereka pulang meninggalkan kesalahannya, maka di sini kita lihat Hesekiel harus ada di dalam proses itu. Dia harus memberikan pendekatan melalui firman Tuhan, mengarahkan dia kepada kesalahannya, menyadari sehingga dia datang kepada Allah yang sang pengampun, yang selalu menunggu pertobatan bagi orang-orang yang hidup di dalam kesalahan. Idonang hita di Huria Kristen Batak Protestan, dinalaho pada haton ruhut parjolodo parmahanion dung ni pamicangon nang tabereng di si marmahani jolma di hasalaanna itogu-togu ibana marhite hata ni debata itadda hasalahanna mula maibana isol-soli ma ijalo ibana mahangaluaon sian debata alani di son nang tabereng di hita bohado hadiriota molo pajupang dot aka jolma na di bagasan hasalaan unang rajumi dirim na sitong alay bohado hita songon halak Kristen paingoton nasida di bagasan hasalaanna marhite hata ni debata ido didok di 2 Timotius 3 ayat 10 nomi hata ni debata hasea doi mamodai mamicang patigor-tigor akajol matu akatadalanna asa majalo hangoluan. Itu yang menjadi kekuatan bagi kita. Segala tulisan yang diilhamkan Allah memang bermanfaat untuk memperbaiki kelakuan, mendidik orang dalam kebenaran. Disinilah yang bisa kita lihat ketika Hesekiel turut ikut menggembalakan, menjaga bangsa Israel. Apakah yang menjadi kekuatannya untuk mengarahkan bangsa ini pulang dan memilih kehidupan daripada kematian penghukuman yang daripada Tuhan, yakni firman Tuhan. Hita nama ngolu manada asini rohani debata iko do hita songon parjaga songon Hesekielon. Paingoton nasida adong di proses itu bukan sebaliknya menghakimi, tetapi melalui firman Tuhan kita bertanggung jawab, memberikan, mengarahkan. Paingoton nasida di bagasan labok ni roha, di bagasan toddi, di bagasan hata ni debata asa mula nasida. Neng tabereng muse di si amang do inang remaja na poso bulung nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Debata dang uasan mudar jaladang nasay marsaka pamatehon ibana karas do didok debata di son molodang mula parjahati tumadikon dalanna komate do ibna sida jala tuhodo tunggok kumudar na didok tu si Hesekiel karas do luar biasa do hata ni debaton odol ibana pait ale neng tabereng di son dang nahuasa debata di mudar jaladang say marsaka pibana pamatehon diakkanan yasyanna para si roha do ibana na mangalehon hanguluan sa leleng na tuak na porsea ibana do debata na manesa bah yang kita kenal menjadi Allah yang pengampun tung surape padok dokku di rohani jolma dosa pangalosyonna alay di patuduhon debata do naso adong dosa na padok dokku naso tarsesa debata alani molo adong dosata gabe sada tekanan ni di bagasan ngulutta Roma tu debata. Itu tadi yang dikatakan di ayat 10 itu. Dok matu pinopar ni Israel. Ia hatahonon muna songonon molo naung manginona pangalosyon nami dohot dosa nami tuhami pola tung mandate hami binahen nei behama pambahenan na mangulu do pehami molo tung mandate hita alani dosa ni dosata kita menjadi orang yang menyesal atau dikejar-kejar bayangan karena dosa kita. Ingatlah, Tuhan sebenarnya tidak menginginkan kematian kita. Dang uasan mudar debata, dang marsakap ibana pamatehon hita, molo tumpe di paluba debata hita marhite,
panguhuman na kita dihukum atas perbuatan kita, itu adalah pemurnian kita, ingin memurnikan kita agar kita mengenal Allah itu adalah Allah yang kudus. Maka di sini kita bisa melihat debatado namanesa makan mengampuni kita. Tung surape padok-dokku di rohani jolma dosana pangolosionna, dia dikejar-kejar bayangan akan dosanya, dia tidak berani menjumpai Allah mengakui dosanya. Ingatlah di patuduhon debatado naso adong dosa na padok-dokku naso tarsesa debata. Ido makana molo mengaku hita di ibadah minggu manesa dosa. Saya dong do baga-baga na pinasaha ni debata tu hita marhite paragenda. Salah satunya apa yang dikatakan, yang pernah kita dengar di dalam ibadah minggu kita, atau tadi yang sudah dibacakan daripada paragenda tadi. Salah satunya saya ambil yang selalu dibacakan di dalam pengakuan dosa. Tung sura rara dosa muna songon iya habik hasubba botar doi songon hapas tung sura raramuna muluhona kai ini berarti tidak bisa lagi lekang, tapi Tuhan katakan di dalam janji pengampunan, sekalipun dosamu merah seperti kermiji akan putih seperti salju. Itulah luar biasanya Allah itu adalah Allah yang pengampun. Datanglah kepada Bapa, Dia adalah Allah yang mengampuni. Pardingkan bahasa do debata labak tarimas dia kahasalaata dilehoni bana dotik itu ganuk jol malaho pau bahon dirina asa olo manjol mai pau bahon dirina mangolu mai bana dia dopan di debata marhite turpukoni daot tama amang inang debata nabadia do ibana nama kalau mohon hamumula ni parjahati alai taingok ma dang berkompromi tu dosa debata ikonadong do panguhuman taringot tu namar dosa. Sekalipun adalah Allah yang mengampuni, tetapi dia tidak pernah berkompromi dengan dosa yang diperbuat oleh manusia. Hadirion ni parjaga manang si Ezekiel tarida doi sian hadirion ni huria nasitong naikon mamaritahon hasitongan naikon mamaritahon pertobatan tuganuk ruas ni huriana moladong do huria songoni dang na huria nasitongi songon panidangiota di konfesita huria nasitong salah satunya adalah menjalankan hukum penggembalaan dan siasat gereja. Ai buasa adongi di tonga-tonga ni huriata asa mangulu mahuriai di hasitongan di kebenaran di firman Tuhan dan melihat bahwa gereja itu adalah gereja yang kudus, termasuk kita yang di dalamnya. Artinya kita di sini ditunjuk sebagai penjaga. Unang do nungataboto hasalaan di jolma, dang tatugu-tugu nasida, manang tahukupi, ido mabahen hasesega ni hita, patali rukukta, ay ditunggu debatado hita molo tahukupi akan nasala dia dopanna. Disido ojahan huria na badia, huria na denggan, dang naiko pailahon molo saha peru parmahanion do pamicangon, tugonuk akar ruas, na paingoton nasida do asa marhamu baon. Mana dah hasitongan di debata, jala mendapatkan pertobatan dan pengampunan yang daripada Tuhan. Naubal gamu seneng tabereng siya nasini rohani debataon amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ima marhite Tuhan Yesus. Ise mahita di tonga-tonga ni nguluta di Portibion. Say godang peta paula akan dadenggan dang igabedalan hita majalu haluaw ni down. Sebagaimanapun manusia berupaya dan berusaha melakukan hal yang baik di tengah-tengah dunia ini melalui reputasi, kedudukan dan apapun pencapaiannya, itu tidak menjadi ukuran untuk menerima anugerah keselamatan dan pengampunan yang daripada Tuhan. Tetapi hanya karena kasih karunia Tuhan. Kita sebenarnya tidak patut karena kita berdosa. Alai bereng ma songon dia balgani rohani di bataon rodo ibana marhite Tuhan Yesus Kristus. Gabi jolma ibana. Dia merendahkan dirinya agar kita dapat memilih kehidupan itu bukan kematian,
Maka dikatakanlah karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, agar setiap orang tidak binasa melainkan beroleh hidup yang kekal, itulah melalui kehadiran Yesus Kristus di tengah dunia ini. Disinilah kita bisa melihat puncak daripada anugerah keselamatan, pengampunan, dan cara Tuhan untuk menunggu kita memilih kehidupan itu, yakni melalui Yesus Kristus menjadi bukti kasih yang besar. Dan disinilah yang patut kita syukuri. Dan yang kemudian kita lihatlah amang inang naposo bulung dan remaja yang dikasihi dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Pertobatan adalah jalan satu-satunya untuk menerima anugerah kehidupan itu. Kalau di dalam topik minggu kita pada hari ini Allah berkenan kepada pertobatan orang fasik, ingin mengajak kita untuk melihat, merenungkan bahwa pertobatan adalah jalan satu-satunya untuk menerima kehidupan. Bila seseorang pulang meninggalkan dosanya, kita patutlah bergembira, kita patutlah bersuka cita. Songon sahalak amai napai mahon anakna, ima disada parupamaon anak yang hilang. Tapi ada kalanya ketika orang sudah meninggalkan dosa dan kekelamannya, sajok-jok dohita songon syak kangani, yang bersungut-sungut ketika ayahnya dengan penuh kegembiraan menanti anak bungsunya pulang. Aku tidak pernah seperti ini engkau buat Bapa. Mengapa engkau begitu bersuka cita menyambut seseorang? Hendaklah kita bergembira, bersuka cita ketika kita melihat orang menyadari kesalahannya, meninggalkan segala masa lalunya. Karena disitulah sebenarnya letak kita sebagai orang-orang Kristen. Dang holak kita na iko majalo haluauni iko saluhu doa kajolma. Itonga-tonga di portibion jala ido tugasta. Dan hal ini juga bagi kita amang inang ditiki terdapot hita merdosa. Kita sebagai manusia memang memiliki banyak dosa, memiliki banyak kekurangan. Ketika kita diingatkan akan kesalahan kita dan dosa kita oleh sesama kita, terimalah dan renungkanlah. Janganlah berdalih untuk membenarkan diri atau menganggap orang lain tidak sepantasnya untuk mengingatkan kita, mungkin terlepas dari golongan dan kedudukan. Gabe ditiki di pasahat hita di paingok tu hita kahasalaata, gabe berdalih bahkan menganggap dia tidak pantas mengingatkan kita. Kita harus patut merenungkan bila seseorang masih menegur kita, mengarahkan kita ke jalan yang baik, berarti dia mengasihi kita. Itu adalah kesempatan buat kita untuk menjadi orang-orang yang berbenah diri. Neng tabereng di son muse amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bitsan adong dope tiki. Dilehon debata dope hita di parasianon mangolu jala mangula. Marilah kita mengevaluasi diri kita sejauh ini. Ketika kita mengintrospeksi diri kita dengan baik, kita akan bisa menjadi penjaga yang baik bagi sesama kita. Dan kita akhirnya akan bisa berjalan di jalan yang benar, saling mengingatkan supaya kita menerima pengampunan dan kehidupan daripada Tuhan. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di partikian sonarion, di teknologi nanunga canggih ini, sikap acuh tak acuh mulai bisa kita rasakan di tengah-tengah hidup kita ini. Najolo say olo dope aka na tua-tua paingoton aka danak aka yanakon aka naposo mulo tardapok marsala. Sonari langalam torok be aka na tua-tua gabe danga dong berohana. Dia acu ta acu lau paingoton aka mulo dapoti bana kana marsala. Odo nagabe sada renungan di hita. Sikap acuh dan tak acuh di zaman sekarang untuk mengingatkan, untuk menegur seseorang di dalam kasih itu menjadi tanggung jawab kita. Itu adalah hadirion ni halak Kristen. Naikon saling mengingatkan, saling menegur di dalam kasih Tuhan, agar kita bersama-sama menerima keselamatan yang daripada Tuhan. Acap sekali kita sebagai orang-orang Kristen yang hidup sebagai orang-orang Batak,
Terlalu kuat kita di dalam hubungan emosional kebatakan ketika mendapati orang yang dalam kesalahan, tahu kupi, dang mabiar hita tu panghuman nasian debata, sotung hita masuk turumangi. Molo adong do pesongoni, kita tinggalkanlah. Bila dia salah, tegurlah di dalam kasih Tuhan. Jangan hanya karena parhaha maranggion paradaton do akalan na asing, gabedang rikot habadion hasitongan di tonga-tongan ni parnguluata. Salah do hita disi. Sebagai orang-orang yang dipakai oleh Tuhan, yang menerima anugerah keselamatan yang daripada Tuhan, kita adalah penjaga bagi sesama kita. Berangkat dari diri kita dan kemudian kita menjaga sesama kita, maka kita bersama-sama akan memilih kehidupan, bukan kematian. Karena itu, amang inang yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di halo mohon debatado, hamemulak ni parjahati, mulak mahita tumadikon akadosata, marilah kita bertobat dan memilih kehidupan. Karena Allah adalah Allah yang pengampun. Amin martang yang mahita. Dipuji hami mahwale Tuhan pardinggan basa, disaluhut asin roham, nadilihoko di hami ale Tuhan marhite hatam nalunga saha di hami. Sitong doho ale Tuhan ima debata para siroha. Dang di halom hoko ale Tuhan hamatean haka parjahat. Alay ikon hamumula ni parjahati do ale Tuhan, si tumadikon dosana. Jala di jalo nasida hanguluan nasyakoi. Ajari hami ale Tuhan marhite hatam nanunga, hutangi hok kami di bagasan minggu sadarion. Urupi jala pargugoy mahami ale Tuhan, asa husol soli hami diri nami. Ay marhite pertobatan do ale Tuhan, boy hujalo hami hanguluani. Jala mulo disi Tuhan hurajumi hami hasalaan nami, roh hami tu adopanmu, boy mahami ale Tuhan gabe parjaga, tu akka humaliang nami. Rap hami ale Tuhan saling mengingatkan, saling mendukung di bagasan hatam. Asa terpelihara mahami ale Tuhan di parhaha maranggion nadenggan nahobar tulomo ni roham. Atong ale Tuhan parbisuhi jala patau mahami manggulahoni di pardalanan ngulu nami si kanupari. Di bagasan tangyang nami pe ale Tuhan, utangnya ko kami do disandok aka ruas ni huriam. Natonggon di bagasan habok di roha. Di keluarga besar inang Nahor boru simbolon opung Nadia boru, doho di keluarga besar inang M Sinurat manang opung Jonathan boru alanania lapho Tuhan dai nangon sian keluarga nang sian tonga-tonga ni huriam. Lehonon mo matuhan hagogoon jala apul-apul di keluarga na tininggalhon. Pargugoy manasida di nama kadopi ahana masa. Asa andiat Tuhan toktong nasida marpangusadean tu asin di roham. Sadama saluhut akapinop par Tuhan di bagasan holongmu nang pe ditadikon na tua-tua nasida. Tarlumobi ma hutangnya kok kami ima di keluarga inang M boru Sinurat manang opung Jonathan boru. Dina dibuan tubo napasogit na disakapi ale Tuhan tu udean di hari Senin tanggal 11 September 2020 tolu. Homa ale Tuhan nama masu-masu acarai asaboi dengan jala dauma sian aka parmaraan. Hutangnya kok kami do ale Tuhan di ruas ni huriam na baru na marsaur dot hami di tonga-tongan huriam HKBP Makassar. Ima keluarga Bapak B Hutagaul inang EJ boru hutauruk do boru nasida sahalak ale Tuhan. Na Rosian Huria HKBP Batam Center Resort Batam Distrik 22 Kepulauan Riau. Homa ale Tuhan nama masu-masu keluargaon di inganan do parsoran naim baru di tonga-tonga ni huriam HKBP Makassar. Parbisuhi jala patau manasida ale Tuhan gabe ruas na burju na pataridahon hadirion nasida ale Tuhan parsidohot di tonga-tonga ni huriam diakka pakobasyonna. Nang hutangnya kok kami do ale Tuhan disandok aka pelayanan nanaing di patupa di tonga-tonga ni huriam di bagasan saminggon di partangyangan di PHD dot akalan na asing ale Tuhan. Homa na toktong mangaramoti i na mandas-das yami saluhut aka ruas ni huriam asa gabe parsidoho dia ka ulaon nami ale Tuhan di huriamon dalan nami ale Tuhan laho mangatusi pabagasson hatam jala pasadaho kami di parsoran na denggan di tonga-tonga ni huriam
nang di aka ulaon di tahun profesionalisme naneng ulah kami dia ka panitia parbisuhi jala patau nang saluhut aka hami aka ruas ale Tuhan asa marhite aka ulaunia le Tuhan dalam nami pahebakon pelayanan di tonga-tonga ni huriamon jala pasangapon guar munabadiai pasu-pasu ma ale Tuhan disandok aka ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton naik kopea di rumah sakit dohot di bagas nasida Tuhan dulo manasida di bagasan asini roham togu-togu haporsion nasida le Tuhan asa toktong gomos di pasahat salut akan namasa di bagasan goluna jala di haporsyai oleh Tuhan natuk pamalupon nasida diaka hagaleon na songgop tu pamatang nasida sarihon maka dongan nami aka ruas ni huriam na di bagasan pergumulan di bagasan aka penderitaan na niadopan nasida di ngulu nasida si ganupari tuk doho Tuhan na mangalehon hagogoon na patauhon nasida mandalani aka parsoryon nasida molo hatam doho todim na mangula di ngulu nasida asa dao maka ruas ni huriamon ale Tuhan na mandate na manausoli alay toktong ale Tuhan di patiop-tiop hatami jala di pasangasahon bagabagam di pardalanan ngulu nasida si ganupari manupak maasini roham dohot pangaramotion mu ale Tuhan tur sandok ruas ni huriam na makilalahon basa-basam marhite ulang tahun pernikahan do ulang tahun kelahiran di hatataba ni umur na ni jalo nasida mardongan hahipason ma ale Tuhan do pos ni roha mandalani ngulu nasida si ganupari pasu-pasu ma ale Tuhan di sandok ruas ni huriam nama melehon sandok na adong di ibana di dalan lahu pahebakon pelayanan di tonga-tonga ni huriamon marhite aka persembahan dohot akalan na asing homa ale Tuhan nama masu-masu huriami di sandok aka parkarejuan na sinakapan ni rohana asa boy dopi ale Tuhan di persembahon nasida akan nadenggan di tonga-tonga ni huriamon upasat hami manggulu nami ale Tuhan di bagasan saminggon tutangan pangrasi rohaonmu urupi hami jala pargogoi hami di sandok pardalani parumah tanggaon parkarejuan nami nang dia kapinopar nami manang saluhu nahu ulah hami ale Tuhan nahu berjuakok kami di tonga-tonga ninggulu nami si ganupari pargogoi hami ale Tuhan ajari hami mananda dalanmu asa mulo di dalanmu hami ale Tuhan mardalan majadi do saluhu na jala dilehoko ragam di pasu-pasu tu hami atonggo di homa hami ale Tuhan mangasahon gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Marede mahita sian buku ede 510 ayat sada do udukna huhu pataru peliata tujolo dalata dinalaho manupahi imatu lembaga Alkitab Indonesia dalam rangka bulan doa Alkitab. Ah
tangiakon ma peleata. Ale di bata ama nami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ublibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uam na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami peleanon. Patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon di Nonironi amanaku Osadohot gogoki Roni saluhut ardaku Upasaha dituho Ale ama nami na di banua gijang, say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadaron hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tu hita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tuton ditabe. Amin. Selamat hari Minggu Madihita. Di perjalanan